Ajepako, Ajepako. Ihe voice record. Umagi do play me iri agbon. De me me ana di pe fa le lo e. Ne zaza ga na lawe gbe. Ne mi ana pupa ke bi go le lo e. We are tori, huh? Olori. Wa be kuro. Omo oge be de. Uwa ta lori, ta lori, ta lori. Ajepako. Star Nitrate. That's why I gave you star Nitrate. Utori gbe, you too dey lie. One, two, three, four. That's why I give you star Nitrate. Ano tori e mo. Ajepako. Venu we wa gbase. Venu wa gbase enwe ama ve va ero. Gbera oge ni okpa. Bros Ake. No doubt me. U try nu imi ane. Ogbon ayese na na Ajepako. Ajejeye. Obasanjo, oge do ya nene embassy. Nene embassy. Woke pa zejori. Obasanjo wu ivabo. Oge central. Oge bewe. Oge na ya tori yo ma gbe. Wa ye ni ya we godfather le lu ni zazaga na la we gbe Ajepako. Wa o me. What did you do for me? I serve you 1 year. I use you take do godfather for 1 year. What do you achieve for me, Ajepako? Are you not ashamed of yourself? You are still came for public in live video, be publish your shame and disgrace by yourself. Ajepako, are you not ashamed of yourself? I'm asking you, yes or no? Ekwe muwe, inowe. Ajepako ekwe muwe. No many why ya see I, ye mo we de. Ekwe muwe. Oviakpu. Oviakpu. Noka re mezi. Owi ma kenu je ve jemi. E mezi je, mezi no sigba ni e jene from my city to mezi, almost about just say 8 hours or 9 hours. Osigba wa ni e je mezi ne. Ajepako. No be mezi you dey, mezi you je ve jemi. I don go mezi for Germany for three times for your information, Ajepako. When I was a traveler, you are just a baby. Ajepako, when I was a traveler, you are just a baby. Are you not ashamed of yourself? You want to talk to me? Ajepako, you dey whine. You dey whine. Ajepako, you dey whine. Na me you wan talk to. My people, make I explain give una. My ex-godfather, I used to take do godfather for 1 year. Ex-godfather. If the person take do godfather, godmother, wetin dem dey do? Shebi that godson, dem dey take off away. Dem dey buy am things. Dem dey use better hand take dey hold am. Why the godfather wey we come dey choose for Europe here, na we still dey spend for them? That no be shame? If godfather wan do birthday for Europe, Edioma, he go still call godson. My godson, wetin you wan buy for me for birthday? If godfather wan do naming ceremony, he go still call godson. Godson, wetin you wan buy for me for my naming ceremony? If godfather wan do his wife birthday, he go still call his godson. My godson, be like say you carry canopy for me o. Any small thing, even though maybe Christmas, you go say godson, they'll say godson. How much you wan give us for us? Put am for our Nigeria account. That is the stupid, like Ajepako's godfather. When we call the girl for this Europe, godfather go dey wait for godson, make godson call the sponsor am. Shame and disgrace. Ajepa Komi get three godson for house. Na me dey take care of them. Na me dey sponsor the thing now. Idiot. Mumu. Mumu. Ajepako. The saga wey me dey do ever since, e no dey enter your head. Well, me saga me. Eh? Central man. Ajepako. Me as a mon we bona. 1 year yaga we. 2 years in your saga wella. 1 year for saga, 2 years for your buni. Iga enwa. Omi adedegbe ya mon we. Ilaja mo gbe ilaja va van. We ma gi laja ni men gba na vi on. No ge ni no na vejo won. No ge ya to go mai mi agmo. Uje na oku no laluwe. We laluwe Ajepako. Jepako liki liki. Jepako, you no dey wash plate. Ajepako, we lala haroko. Oyin oba. Mo iche wa oyin oba na. Ya we mi no wa o. Yes, you prove your oyin oba ni. You tell ni na che wa oyin oba. Una ya vote ne Obaseki. Ne kyogegi do. No mwe Eva record. Idegbe ta. Era mo a record very man. Jebo, you continue to vote for that Obaseki. Now you are on your bar, Ajebo. Ajebo re ve na re. Ajebo re ve na re. Ajepako re ve na re. Ajepako re ve na re. Na ba ve neru na Ajepako de go. Aba ve neru na Ajepako ma o. Gagagba ve le ja ve ge o. Ajepako. Uge mama nu mama ya. Kunya yu we ya mo e. Azere tiebo na Ajepako. Ugbe vo ma o. Na ba ve ne ja ve ge e ge o. Ajepako. Ave ya nu mama ya. Unya yu we ya mo e. Ugbe ugbe. Aba ve tiebo nu e. Ugbe vo ma ve la we gbe na ba ve neru nu e. Jepako, go find work. Go work. You are winner. Central man. Me don come back for work, my people. 6 o'clock. When they never break since other 7 o'clock. Now 10:30 this house. I go back for 7:30. I fresh up. Now 8 o'clock, I want to do this video. Now it's okay. Man, just sleep small. Now see my eye dey red now. Man, sleep small. Now I come wait for this after 12. Me that go my work come. Me that go find my money for pocket since yesterday. Jepako, you o dey inside bed. You o dey use your head take dey smell woman lap. Me I go dey find money. The time me take dey find my money, you o dey inside bed. You o turn to liability. You o dey wash plate. Woman dey shit on you for inside there. Woman go dey conk your head because you no dey work. You be lazy youth. Wa owa. Wa sumbu. Bedene we rowa. You say you wan come play my video. Wetin I talk? People go run for me. When me take dey mourn you now, since 4 days now, 5 days. You never see one voice record come play for my own. Now that voice record then when you just talk, if you not plan the pako, me I the mon we me zu about 2 years. 2 years in injection here, ya you know we bed. Ni ya mon we. Me I the saga we saga we I will like ekomu. We me me I the saga we Ajepako we I like komu. We no mama. We no bi akpo dan. Iya kita iya akpo ga we mi ga fia o ga yo boy o ga ya o ga yo boy ya o mi ameve. Jepako mi dan mi dan we avie. Uwo ma na gun. Ege ni jiwe ya we godfather ime ya we Satan. Ime mu wa ye ni dia. Wa mi ni wa ye ni vi no dan me. We me wa ye ga la ju popa do me vi no je Ajepako. You waste my time. You motivate me to insult innocent people when I was your ex-godson. You motivate me to insult many people. That is why I give you star any trade. You are a star any trade. Go to school, I can't wait. Spell school, I can't spell. Idiot. E school ma yo ga gbon dobre we. Exam ya do accept no be ma. Exam ya wa no. We need exam now. Cause imi a mo we my brother. Jepako. Ajepako. Ajepako. No win me zuwo bobeku. Jepako. No win me ni star boy zuwo bobeku. O wa de ni ma wo wani. Hear that too will not be lie. Bros Ake, utieme. Wesley. When he be a life, you know. Ima oni ede guan. Ume utieme ve eno de. Ima ya te kwe eno te gun we guan. Eti me we gwi. Uwo nya me. Ero e uma we bi je. Ma wa pa gwi. Kelo ade ile lo e page. He call you she. Ma be twegbe. Bros Ake, but when my team be private, there is sabo egbo egbo evo. Wojo eh. I hope you me I feel dey okay. When me we un dana ne eshema wo jagbon je mi. Oge fon wan eshema. Eshema wo se. Eshema ne me community na na yo to. Ne mo to ne me 50 by 100. Eshema wo bo we. Eshema oge to ku marire na e. Eshema e no relax je investment to ku. Wo ya we shema. Dege shema why not in a me man. Oh, you know. Shema oge ajojo wa. Ogo zuo. Shema ino je a mosquito net. Na ya gbenye veve. Ino te gbe yi. Ege no na azuo Bros Ake bu wa ye. Wa ma tie iwe lare ye gbo ele e. Okwe sa e star boy no ko si gine gbo e na. U hia eti. Bros Ake wa ma tie e. But you call me, you try to beg for her. E tu we do we mi ane be like say you come threaten me, Bros Ake. Who we do threaten me to a man? He come we call me bro, a Bros Ake. Women lock where he cake about like it we. Then ka me mate so no tayo me obi no dog ama bi no if the matter ni be if man say call yo yo. Ma Bros Ake. Because u call him eh. U know me was unu. He explain ma wa do atama me we I mean at your body. O de boy wa ya. E fo me u nya do ata u nya do ata me mini. I mean at your body. I homa e no gebo. I homa e no digo yo o debo. I hegbe e no le owe ebori. Emi no ma me o ma ya ave. Aje ba lele odo ebo wo odo ebo we odo aje pako. Nya lele odo odo ebo we odo. Me spiritual mother, me spiritual father, me godfather no enegbe owo salobua. Oyibe ya me godmother no enegbe owo osalobua. Ma Bros Ake. O ma we erun ku o se so go bia. Won no ije ni vie boy me yeke. Bo o and abroad. Ena je bo strike. Enya ihe. O ma strike mo o ma me mu nya ya san ya mo o pe kia ni. Oye ma strike na gi nya mo eni. O strike wo. Ma mi get nya gi e mi me. We ba say that my brother. E mo pa no ate tama me no de venu ko. Sa bo ki o mana. Wan ye no ya ge e shema o we fo wan na wuwa. Oni go a pain won. Ko wan ye ni ti so te wo, i bule wo, i mu egian. I mu egian wo. E mi nya te o ve de nya ya mi ge de du dai la la video i go ni mi on. Wa ga pe yo. E boss o ge e wa hine. E boss e o go yon bana. Aje toto. Aje pako. You na not be boys. I can una be this undan boys. This Ajepako una be boys. Na be una chairman. If you want to beg for her, you people come and pay me 1 year when I take serve una chairman. Without you people don't pay me the money they offer, I can't leave una chairman for we. Okay. Capito, Bros Ake. Capito. Okay. So we was say that eh. All right, we no do be recording eh o. Una yi tie my brother, ina yi mu e call, un ya po mo sa. Cause I want the record me lele e scored ni. So my we gui ono ni no. So Mami Lover TV, ìyẹn wà wẹ́ kà mẹ́ misunderstand ever since, you fẹ́ know that one. I say no na mi video ni no dem. Ona agwegwa. Eruna ko. So no ni na bolofo. Ajekpako. Lawu umuse, umugu, umemiame, umago viogwe, umago oge, umago jealousness, umago hateness, umago na yase masi sikoto, owo gba niyen. Iriado, Ajekpako, Ajetoto, owu ma gba niyen. Wa ma ino edu ma no gi gba no e oga Ajekpako Toto. Udu ma no gi gba no e na do ta mi ya gbon. Uma oge nu ya to gi lele e S Godson we gbe. Uma oge nu ya to gi lele e Starboy gbe. Ono ni ogba no. Uma oge nu na ta we ge emi ne Starboy ta le ni agbe. Wa do ta. Iya ile me. Onu ma me no gba no. Ajekpako. Uma me no gba no we ni. Uma me oge na na je court we Nigeria. Ai do we je court we webo. Onu uma me no gba no Ajetoto. Uma me oge a na ise Nigeria. Ai je na a small start. A le la ve dede yan. Ai je a singlet nest. Ofon agbo mo. Ede da tula se yo ma wa. Onu uma me ogo zuo no gba no. We ma enjoy life. We ma ho wa no re we bo Ajetoto. Ajekpako ma ho wa no re we bo. E ba we ere Libya. Ai gwa li ge crossing na ri egi we. Tu we me na no we. Ma Ajetoto. Ko we ma de qualify we ma worth we bo. How long you we ya re we bo? Jekpako, how long you ya re we bo? U mu no ma, u si o ma. Owe, eku wokpa, eku wokpa, eku wokpa, unwe. Ajetoto. Mommy, hello? Labo. Mommy. Me wa re ma jebo be ja, me re live video, me wa re ma jebo ma. Me wa re ma jebo. Ajekpako, Ajetoto, Ajekpako, Ajekpako wa sunwu. Ajetoto, me wa mo ebo gba Ajetoto be ja. Imo ebo gbonyo ba. I ewo di no ro me de no ni ba. Esagoni, esagoni, enwa emi aya de. Ajekpatoto, Ajekpako, Jekpako. You no dey hear wetin dey happen now. Ajekpako, Ajetoto, Ajetoto. Ajekpako say him na weta. Jekpako, we weta him. We tu uwa weti hoya. You say that you dey wet all the old women. Jekpako, you say that you are a wetter. You be wetter. Ajekpako, you dey wet all the old women. Who weti hoya fefe? Jekpako, Onyoba. Ajekpako is enemy of palace. Is our enemy of palace. Ajekpako, you are enemy of our palace. Na me talk am. Mota. Wa sun. Jekpako, Onyoba him. Jekpako, you are enemy of palace. Mota. Ogbudileni wa of Amsterdam. That is Starboy. Jekpako, na Holland I dey. I dey Holland. I don leave Germany. I spend 4 years for Germany. Nowhere I no go for Germany. I'm a traveler. If I start dey call Germany, Germany and Holland, see their border here. E no dey take me 20 minutes. So if you talk to me anyhow, I go come beat you for Germany, Ajekpako. If I beat you for Germany, I go use my pali to enter my Holland back. Come my resident. Don't play with me. I don pass all of una. Ajekpako. I come Europe na Germany I for know una say una dey. I from Italy, I fly enter France. I from France, I fly enter Spain. I from Spain, I fly enter Austria. I from Austria, I come see fly enter Denmark. From Denmark, I come still go this thing, Germany, two times. From Germany, I come still go this, I go this thing now. Nine country I just kpako now I don follow for Europe. Nine country. I just kpako nine country na me don follow for this Europe. Germany, when I for know you, now you see dey. No relocate. No changes. Nothing, nothing. The last time when I check, I just kpako 49 years according to your age when you say you dey. You're 49 years. Man tell you. Now you come take rent first house for Europe. Now be the apartment when you dey tell people say you don enter your new house. You buy am. You buy the house, you don enter your new house. Is it your own? You use 49 years take rent house for Europe for your first history for your life. How long for Europe before you come rent house? Out of 24 years or 30 years for Europe. Your first history come be 49 years, you come rent two bedroom and one parlor. You come to social media. You wan come buga. Say you don rent house. You don rent apartment. You are stupid. We wey we new enter Italy, we stay for camp, but we still rent house for outside. Because why we rent house? So that camp now, they no go allow you carry girl enter camp, but you fit carry girl go your own house. That's why we dey rent house. We go fit dey camp. Ajebo, Ajekpako, Ajetoto. You know since when we take dey rent house for Europe. You know since when we take dey rent house for Europe. First life in your history, 49 years, you rent house now for Europe. You no let ear hear word. Ayiwa mo wane. When I did Ajebo, I hate people wey be green snake under the green grass. When you go like something, they no like to appreciate. But if their mate do am, they vex. Jebo, so you know say better thing dey, you know say better thing dey sweet for this life. When we you see near, when you go net house now, you come begin come and come dey advise your Nulati viewers, some of them. Nulati commenters, liquidate writers. You come dey advise them. Where they dey, they dey maintain am for Europe. Where they dey, they dey maintain am for Europe. After your age of 49 years, make you take fit take rent house for Europe, 49 years. After 30 years for Europe, your first history, your first money to take rent house, which is 2024 this year. You come begin come dey advise people. When you start dey rent house, they come. Time from Italy, start for France, start for Germany, start for Belgium, start for Holland, start for Spain. You come dey advise we when you don first rent house for all those countries. Come dey tell us say, Ajebo come dey tell us say, Ekenaje, Adoleji, Ekenaje, Adoleji, Ewe Bona, Enye Hia Wuji. Ajebo say na Europe na him wan die put, because he say na everybody wan die put. When I go look Ajekpako live video, he say na this Europe everybody wan die put. Ajekpako, me no dey die for Europe. Na you go die for this Europe. As you dey deceive your lunatic human people for your Facebook there, you dey deceive your commenters, you dey deceive your viewers. Dey tell them say make dem dey invest for abroad. Na this abroad, na everybody go die put. Ajebo no dey die for abroad, na you go die for abroad. You dey craze. I return that swear give you back. If you no know how to talk for your platform. How many of you na wan die for abroad? Ajekpako. Unu wa agu ya we bo Ajetoto. Ajetoto, unu wa ya agu ya we bo Zazaga ola we gbe, me mo pupa ge bi go le lue. Me ni ya pe le lue na. When I share this video, you dey men na. Age one when you use age of 49 years take go rent two bedroom apartment. After shame and disgrace, you never go carry house ever since. You no go advise people say make dem dey maintain where dem dey. Ajetoto. You never go carry house ever since. You no go dey advise people for Facebook say make dem dey maintain where dem dey. Ajekpako. You want to proud for us say you don enter new apartment. The villager. Villager of your digwe. Of your digwe. Egbe ni ma se no di eke ya da pa gidi eko pa. Ede egbe towe towe ya kai. Iya ko ni kan ti ra won. Iya ko na fia, na sa hara gbera ma we. No do e be fie bo ya ra yo dugbo ya ra re. 'Cause I might make me a kediva agbonde. Egbobi ogwe hin Ajepako. Oh, Ajepako, you come for poor family o. You are a poverty. I don't weigh you. Jepako, you come for poor family o. Ovio gwa gbon. Ovio gwa imi. Ovio gwa ne sekele. Ovio gwa gbinwe. Ogo ja o hin Ajepako. Ovio gwe o hin. Na me say make you no come for rich man as me take come. Ajepako. Na me say make you no come for large family as me take come for large family. Nothing I say you never even talk now. See many mothers for Spain, for UK, for Germany. Many, many countries, all of them dey do video for here because of me. Now they born me to start with. You no come ask yourself. This star boy, me one viewer dey watch. Now he check Facebook so when everybody on video concern you Ajepako, then not you see am. Me, I shake this Facebook for now. This I shake am. Now they hear am for body you too. Say I wake up. I first tell them say make dem not coming for saga. They think say na lie they talk. Aje Toto, idiot. Na DHL, DHL, DHL. Now they take carry Aje Toto from Nigeria to Spain. The woman when he carry her from Nigeria to Spain, run leave am. Ogbon ayese. Ogbon ayese partout and partout. Aje Toto. Ajepako. Isi. Isi Oluku. Isi Oluku. Isi Oluku. Isi Oluku. Oviakpo. All those people wey be like small small stars, so my people wey no talk, so we dey do you something. If you chook your hand for your eye, you no see tears. Abi Oviakpo dana. Wajebo. Wajepako. Oviakpo dana. Ibi edo ya afi obo you wa wa mia wa mia mu ameve. Ato Oviakpo. Oviakpo wa ya ka gbiyan dia sen yobo. So ho yin uwe bu. Ato Oviakpo. E ya ro eso e ma ba wa jebo Ajepako na di. Central woman. Central man. Central. Isi Oluku Ajepako. Ajepako, Aje Toto. Wa sun. Mi azu wo bobeku. I serve you for 1 year. I do godson follow you for 1 year. Ajepako. I serve you for 1 year. I will saga you for 2 years. 1 year for my service when I serve you. The other 1 year for my bully. I'll saga you for 1 year. I'll bully you for 1 year, which is 2 years. Me not fit serve you for 1 year, maybe because he saga you for 1 year join. No, e no be 1-1, e no be 0-0. Ma go pass you. Oh. Then you tell me say I get level pass you. Aje Toto. Ajepako. E no get igbo edi. Papa Laura no better pass you. Aje Toto, Ajepako. Ede Laura mama say where? Ede Laura mama say where? Papa Laura better pass you 100% now. You dey craze. Aje Toto, you dey mad. Aje Toto, you dey learn work. Aje Toto, you dey craze. Which work you even learn? Vulcanizer, because you be wheelbarrow pusher for Ekuse. When they say you dey Nigeria at that time. Imi agbuwe, imi ahuwe ni wọn. Aje Toto, Ajepako. Me go sell you give people. You know, you see, as the people wey dey your matter, na women. Na I sit down for you for my matter. Mothers, that mothers, that who reach to murder you. Na I sit down for my case for you now. Say, star boy, no worry. If the man not do any here, lawyer Sarah, we will put am for court. We will jail am, both one abroad. We have the power to do it. You see monkey face. He go Nigeria, not fit bury papa. Na we dey run am for underground. 'Cause they know how to talk. Jekpako now, they don jetoto. 419. Jekpako 419. Ah, Jekpako 419. They don declare you for Nigeria before you know. Mama Douglas don declare you wanted for Nigeria. People see the video. So you no fit enter Nigeria again. 'Cause person like you, monkey face, so go even better pass your aje toto. Well, imi amọ wẹ, egbagbo hu wẹ. Because when you do atie me, inya me, igo ni ya ga we, u we ni ape me. Jetoto, if you want me to leave you for this my saga, I serve you for 1 year. You use me to insult people. I insult Buni, hatred because of you. When you go find the trouble come, you will send me out to insult Edda. Jebo, you ever bola wegbe a? Ajebo, ever bola wegbe? Ajekpako, Ajetoto. Ever bola wegbe? Ezezega la wegbe Ajetoto. Ugbo yo. Usun uwe uwe de na ro ewe ro wa. Ajekpako, uwe sun uwe de na ewe ro wa. Aye meme ya ewe Ajetoto. Onyoba, e central man. Eno ri eleso okwo ya ra runu la, e live video. Obolo. Usun wo ameri eleso okwo ya ra runu uni mena. Nike kike ade live video, no na sun wu. Natural body me imula jan. Uma make up in eje e mosquito net nu ya gbe eze. Amune net ni fie o eze wonu e no gbe. O mi wa gbonta. Uma jave nene e best when we shema lele. Wa tie onigo no na pe e. No de boyo be kuni. Uma mi ni tie. E first record ni we wa do play. Ni ya to ge yi agbegbe ni ale me. Uma mi play we ma play first record ni egba gbedegbe ho we. Okay, I say 2 years ni amo we la. Egba gbo ma ka ho we variana. Ajetoto. Egba gbo gi ho we varia vi. Ta eri agbon re varia no de wo gi on no ni. Ko ma make no wana eja agbon re de. Wa ho ma iye. Wa sun wu, Ajetoto, Ajepapo, Ajepako, isi osibo, isi. E Morocco mi aya jun o. Jebo, na Morocco now take burn your face. Na Morocco I take burn your face, Ajepako. Ya wa di ye, ita yan wa o. If after I don beat you, I go smoke you throw away. Na so I take dey do am, my people. If I don saga this Ajetoto, this Ajepako, I go smoke am throw away. Na so I take dey do am. See my eye dey red. I enter this house 6 or 7 this morning. I bin wan do this video for around 8. Na so okay now. Ma baff, ma come do am. My people, as I your baff, na so I your enter bed. Now I come wake for after 12 now. Na so okay, this video I first talk say I do am. Ma just use this opportunity take do am. Before I go do another thing. Jekpako, are you not ashamed of yourself? Europe where you dey now, dey o. I come meet you for this Europe o. I never reach 10 years. I never spend 10 years for Europe now o. But you don spend 30 something years for Europe. Ajetoto. Ajepako, you no dey shame. You don frustrate finish. No do back o. You come dey give wrong people advice for Europe here. Say make dem dey invest for Europe. Make dem no invest for their father and their mother's land. Make dem no invest there. Ajetoto. Who we met you in Nigeria we gi no ugi yan uyo wa be la we gbe. Who la we bo oko uru le lele. Uga gwia ahari huyan. Ajetoto. Ajepako. If you no fit invest for Nigeria when you for come, allow who want to invest there, allow them invest there. Don't be distracted for your Facebook. Say nothing dey Nigeria again. Anything wey they do there, say na zero. Because you no fit do there. When you enter Europe, you begin dey smell woman. Kpekus dey waka, dey lick dem dey waka. You don frustrate now. You are a frustrate. Ajepako, Ajetoto, Ajepako. You don frustrate. You don frustrate. Without woman, you can't do anything. Person like me, I can't say without woman, I no fit do anything. I dey craze, I no slap myself. Away. Useless. Aje Toto, any your achievement for your life now. Jepako, Jepako, both home and abroad. All your achievement, na be that motor wey you dey drive for Germany. Na be your achievement. That motor wey you dey drive for Germany. And motor no be richness, for your information. The reason why you still get the achievement with that motor, na woman still buy am give you. And me no kpa kan until you go where you are there. I will receipt you well. Say Ajepako go buy something. The receipt go be only in name. You see everything wey e get for house. Na woman name na e first dey start. Mrs. Ajepako, Mrs. Ne Ajepako, Mrs. Ne Ajepako, Mrs. Ne Ajepako, Mrs. Ne Ajepako. You first go dey put Mrs. for all the Ajepako investment. Na Mrs. Mrs. na e first dey front. 'Cause na woman na e get everything. Wow, wow. Ajepako wa o wa wa sun. Okpia no fa wa o ne kwe mu. Ime egbo ede. Omi o han wo han we batani. Eme we agbu we na. Omi sago o han we no ni ni. Eme o la we gbe. Eme ma pupa ge bi ko le lu e. Wa tu. We. Uwe a esagi me we awon ere gbe. Uwe awon ere gbe. Uwe awon ere gbe. Sagi me. Je toto. Aje toto. Je pako. No get progress. Papa Prince, na God bless you. Na because of this Ajepako, na Ajepako say ma insult you. No get Dutchland. Na Ajepako tell me ma dey insult you that time. Era be no gay. Ajepako wa we di wa aro we gedi. Gbei. No get Dutchland. Ajepako send me ma dey insult you. How many times I talk am? No gay of Dutchland. Papa Triple S family. Papa Trips of Dutchland. When he dey do marriage, when he wan do marriage for October, yeah, for shut down for Germany. Ajepako na him tell me, start but make me dey insult you that time if you no know. So now forgive me. You no be my enemy. I no be your enemy too. If I see you for road, I go give you your respect. I beg, forgive me, my brother. Na this Aje Toto, Ajepako, na him say ma insult you. Now, insult am. If you see this video, carry am take dey insult am. Na which e be, Undano. Undano kilo no yilawa no. Aje Toto, Ajepako. Idiot. Na DHL na woman take from Nigeria fly am come Spain. He no marry the woman, he leave am gbon one year say. He don use women take turn to single mother finish, he dey happy. I hear matter when dem dey tell me now now. I know say that Destiny Bagwa and the Edward, all those the wife issue. I not talk put. People na say I not talk for all those their one matter. Na see call ma receive now now. Dem dey let me dey know say na Edward, Destiny Bagwa wife, his senior wife. No, not be senior wife because Edward he come first meet woman there, and na because of na the woman comot, and he no wan allow another person near am now. So dem say na Edward na he scatter all the whole table wey una dey hear ever since. The confrontation, how the voice record take come out.